Alfabeto guarani. Guarani achegety. El idioma guaraní contiene 33 fonemas. Guarani ñe'ẽte oguereko mbohapypa mbohapy taipu. Y para escribir aquellos fonemas usamos un alfabeto que tiene 33 letras. Ha umíva jaha'ĩ hag̃ua jaipuru achegety oguerekóva mbohapypa mbohapy tai. Por eso, para cada fonema hay una letra solamente. Upévare jaha'ĩ hag̃ua taipu oguereko peteĩ tai año.